Tini norok tam bagwi Tripura Medical College o ma phaikha? Puilano hambai yapharo chini media channel rokno. Tini Tripura Medical College o chini TISF rok phaimani reason wngkha, chwng thanai koyek din age nukha je 18 jona student chini Tiprasa jeta medical pori tongnai rok suspend khaijakmani. So aboni related issue no twiwi principal bai kok salainani bagwi chwng ma phailaikha. And principal bai onek kaham kok salaikha, chwng issue tamo abono bujilaikha. Jeta chini thani miscommunication wngwi lack of information tongmani. Chini thani ordek mordek kok sogwijak tongmani, chwng aborokno clear khe salaikha principal bai. And borok kaham no response rwkha. Chini thani action namani pura evidence borok no yapharwi rohorkha nukwi. Jeta chwng abo chini higher authority no yapharnai. Ar tini oro je chini student rokno wngwi suspend khlaijakmani, abo sudu college level simi ya, aro nini central level hoite anti ragging committee hoite jotono involve tongma bagwi abo strictly kaisa action ma nakha college o. Aro kuno nini Tiprasa wansa hinwi kwrwi. Jodi any college o jodi central ni hoite pressure wngwi tongkha khe college mane action ma nanaino. So aro nini kuno jatigoto kuno kok kwrwi. Ar chwng student rokni side no bo chwng kok narwkha je bongni fine amount rok ba bongni issue rok tamo. So aboni pore chwng joto report mankha, evidence mankha je tamo bwtwi hai ghotna tongmani. So chwng abono tini kok salaimani kisa. Tini borok tam tam step nalaikha hin student rokni bagwi? Step to najakha je student rokno suspension wngkha. No, no, omo rimani, borokno order rimani sakani hoite je suspend bo khaidi, borok khai suspend khaya kari, borok khai borokno student 18 jon nini total student no borok fine rikha 10 lakh. 10 lakh. 10 lakh fine rikha, mane omo bo, mane per student no jemon baksa 20,000, 30,000, mane jan jani omo buji, hingke kwbangma oro tongo, oro details rijak no je koyekjon borok belai no, mane belai no over khai rudely omo saka. Hingke kwbangma tongo kok khai chwngbo je khanamani je oro text khaimani mane o group o je message khailaimani, kintu omo message o kwbangma chwng nukjakha je oro emon emon tongo je Kokborok sadi hinwi sao, mane Kokborok bai introduction ridi sakno. Hingke tei masa sao je jodi kebo jodi miss khaikhe norok 100 bar, 100 bar se introduction rinai Kokborok bai. Amtwi amtwi ni kwbangma teibo tongo, amtwi rok sajak. O bagwi borok no mane omo ragging to emon ekta jinis, omo to nwng chikon phano ragging hinogo, kotor phano ragging hino. Hingke nini omo buji no borok bo punishment borok rijak, hingke borokni beparo FIR bo khaijak hinwi saka principal sir. Borokni oro je mansak tokhono borokni aswk strict action naiyago, just kaisa borok bo jemon message mo baire jemon kuno hamya ta thangkho, ulo khai tei kaisa college o bo ragging cholinai hingke o message jemon ta rithuni borokno kaisa punishment rikha, ar kaisa fine je rimani omo rikha ta. Hingke teibo kok saka principal sir. Ar jehetu je suspension ni kok samani, abo to sai khna rwkha no chwng koi kaham khaino. Ar suspension ni jeta action najakmani, a action, jate borok action namani bisingtwi ma poriya wngya ja, at least borok bongni pora complete khlaiwi wngwi manai ja. College rokni abo bo request tongo police ni thani o. Action to mana nangya, jehetu nwng action naiya khe college se nini close wngnani chances tongo. Jodi anti ragging committee ni hoite nini oro notification phaiwi nwng college kuno step naiya khe nini college ni admission ya bondo wngnai, nini koto kisu step mane central government nanai college ni against o. Hwnkhe chwng jodi ani tini chwrai khoroksa khoroknwini bagwi ang 500 jonani no wansugwi maya, 500 jonani bobisot no ang nosto khlai maya, khoroksa principal wngwi bini bo daitto tongo. So oro je pori tongnai tei baki nini tamo Tiprasa, tamo wansa, tamo thuruksa, jotoni bagwi ma wansuk bo. So central government ni jehetu clear instruction and strict action nanani order tongma bai action najakha. Er moddhe o action najakmani bisingo borok jeta suspension ni borok abono wngkoi taksu jora tei suspension pura proper wngkoi khlaiya kho. So jodi wngkok khlaikha hwnkhe borok abono mane fine namani bisingtwi clear khlainai ar suspension ni borok jeswk mansak abono tackle khlainani try khaikha. Hambai.